Ya tabi ngagai bala kita peninga ti mending ke tampung ensera Dara Ichin ba tusun ti ke 12 ke sekali tu. Au nya alai meri besai terima kasih peninga laban seruran nitih ke ensera tu ngagai tusun ke diatu. Au nyadi ngambi kena muai awak kitai mayuh nya alai aku berengkah nampung iya ti udah ditinggalka aku ba tusun ke 11 nyin tadi. Au siku indu ti lalu duduk mipik. Ditisi tudah ini anam sereta enggau tuchum. Au lebuh ke baru meda iya nya tadi ke baru aja udah ngeleda. Bekau sehari semalam dah luput enda nemu utai. Au dia kenu indu nya pan bejaku nyaut madah ngagai ini anam menua ke endur alai nya diatu. Ba menua kami nuan indai menua Lubok Chelum. Kami tu bunsu gumba indai. Apai wai aku meh ti udah nulung mandu nuan indai. Ku indu nya peninga didinga iya bejaku. Baji indu nya dipeda iya. Tak serambau kenu ku enggau menantu iya endu dara lunchung. Kati aku tau ditu endu? Sapa nuan? Baka ni laki nuan tau nulung aku? Ukai ngelala aku. Ku ini anam nya tadi dia belubah tudah tuai nika ngangkat kediri. Tang dah tubuh iya tak tengkering semina mata enggau mulut aja ti ulih engkebut. Meda ini anam deka nguji ngangkat kediri dia indu nya tadi pan ngelara iya enda ngasuh angkat dulu. Anang guai angkat nuan indai. Nuan chukup raya amai ditemu laki aku dipendai kami empai lama. Lagi enda lama da datai pai wai aku indai. Nya bejalai iya tadi ngiga ke nuan tipang rachun kukut menaur. Ku indu nya. Ninga jaku indu nya munyi nya dia tekenyit ini anam. Baru iya tu tadi ti ingat ke diri udah diserang menaur tiga menyanak dini hari ensanus. Ooh terima kasih endo seduai melaki bini udah ngidup ke aku. Baru aku ngingat kediri udah setengah mati dikayau menaul. Anak aku endo nambau kada agi idup. Pia ku ini anam. Nyau melia ai mata tudah ke ngenang endo dara sedampah. Udah nya indai tentu anak nuan nadai apa nadai nama mega. Aram aku nyapi nuan bubur dulu seraya ke tuang nganti apai wai aku datai mai ke nuan tipan rachun. Pia ku indu nya. Au udah nya tadi pala inanam ditekal indu nya ngena panggal siti da awak ke nyamai ke endur iya nyapi inanam da. Au tudah inanam semina nagun kepala aja ke tanda iya ngau ke indu nya ke deka mela iya. Au nyarir iya utai ti pakai. Kira ke meniga suap au kenu ku endur indu nya meri ini anam makai. Dia laki indu nya pen datai bebai ke sepating bungai tajuk selampai bedarah. Meda ini anam udah ngeleda dia laki ke baru datai nya tadi pen bejaku. Udah ngeleda nuan pia indai. Indai wai bungai tu rebus nuan ai iya pantis. Diirup indai lalu rampang iya timun nuan kena ku mudu telih indai. Pia ku laki nya peninga. Au laki nya tadi lalu ngeduduk kediri di tisi nanam enggau bini iya sereta lalu beguai nyua bungai tajuk selampai bedarah nya tadi ngagai bini iya. Nuan igat, igat bujang burak perenching. Agi ingat ka aku nuan pia tajau. Pia ku Ina Anam, tudah nguji deka ngangkatka diri. Tang tubuh iya asai ke ditating ngena batu. Enai ibuh angkat nuan indai. Tubuh nuan agi dikerayung rachun kukut bunsu menaur nya alai tubuh nuan tengkering baka tu. Ya, aku meh tu indai. Anak guma ti diibun nuan baka anak diri kelia. Dini endur aku deka mudah nai ngingatka nuan deh indai ku sayau. Pia dah ku Bujang Burak Perenching au Raja Gumba di Lubok Chelum. Jari indai iya ini anam dipegai sereta udah nya tadi pan disium iya ke tanda basa iya ngagai indu ti udah mela iya ari mit sepengudah apai enggau indai iya lesi nadai ditemu penunga. Nasit meh nuan tetemu ke aku Igat. Enti pia antara dua aku tu ulih idup. Eh mali munyi nya indai keba aku hari demalam ngiga ke nuan tipang. Siang nangi ga aku ngayan kediri ngai ke dipeda bala mensia. Nasit ga nya ke pemuas aku ke nyemerai nebing sungai. Dia aku tepeda ke sepating gegelik bungai tajuk selampai bedarah. Bungai ti pedis amai tumbuh. Sema tumbuh nyau betaun meh ke endur bisi baru. Nya pen sepating aja. Enti pia alah enda. Nesa menua bukai meh aku ngiga ke nuan tipang indai. Enggai meh aku meda nuan ke bukai ninggalka aku. Pia da ku Raja Guma nya tadi peninga enda berasai naya mimit ai mata tudah ke neritik kuyuk burak diri. Empa penyayau iya ke Ini Anam ti endang pengibun iya ari mit. Semadi nyau bujang alai ke iya tu tadi nyau meleka ari Ini Anam. Nya pen ketegal ti enda selali enggau Raja Tilan ti rengkal mangah sereta enggai alah. Enda lama udah nya, dia datai bini Raja Gumba mai sechangkir ai rebus bungai tajuk selampai bedarah. Au enggau sejalung rampang bungai tajuk selampai bedarah ba mangkuk. Apai wai, tu udah tembu direbus aku. Udah ka nyilu kuku ai tau asuh diirup indai, apai wai. Rampang bungai tu pan udah ke chelap. Pia ku indu nya nyuak ke tabak ubat tipang nya ngagai laki iya. Raja Guma pan meguai ngangkat ke Ini Anam ngasuh siku nya duduk nyandih ba tisi dinding. Ai rebus bungai nya pan lalu diirup Ini Anam enggau ambis. Bini iya mudu tubuh Ini Anam ti bakal laban bekau kukut menaul ngena rampang bungai tajuk selampai darah. Eeh nama deh. Baka ke disakal meh peninga. Tekala nya tubuh Ini Anam ti tengkering tadi ulih engkebut. Bekau bakal ba tubuh Ini Anam pen mupuk ngelenyau kediri. Neh udah tau engkebut aku igat endo. Terima kasih ngagai seduai melaki bini anak laban udah ngidupka aku. Pia ku Ini Anam. Iya pan lalu megai jari Raja Gumba enggau bini iya. Kuyu seduai dua iku melaki bini nya sama bela disium. Nadai ngawa nya indai. Mimit aja enti dibandingka enggau budi nuan enggau aku. Amai nya indai. Ke pemadu berega ba pai wai indai iya nya nuan udah suman, ku bini Raja Gumba nyaut. Pala Inai Anam bela dipurut seduai melaki bini nya. Nyau ngigau aku ikan. Sapa penama bini nuan? Ku ini Anam. Peda kenu tuchum ga bini Raja Gumba. Iya pen merening ke dalam mata endu dara Anam. Neh nyau neh ingat ka madah ke sapa penama diri ari tadi ngagai nuan indai. Ku bini Raja Gumba ketawa kediri. Ini Anam laban ti kemerah. Enda enggai ga tudah dibai bebunga. Nu lilin nama ku indai. Bunsu gumba kuning ari menua Lubok Pepusin. Ku Nu Lilin ngenerangka sapa diri. Au, nya meh penama bini aku indai. Nyadi nya nuan dah suman. Diau enggau aku ditu dulu nuan indai. Anang guai pulai. Ni nemu engka Bunsu Menaur ke jai nya agi bekesipa sebelah nya ngiga seduai menyanak. Pia ku Bujang Burak Perenching madah ke Ina Anam. Kapa aku nya, asuh nuan pulai. Enda meh aku ka ke menua aku kin. Sema aku ke enselur kin. Engka meh ngiga endu. Sema aku ke ayan. Enda meh aku deka ngayan kediri ba mua ai. Antu Bunsu Menaur nya enti iya asal Bunsu Menaur ari menua tu udah iya pedis kasak ke puchau aku. Nya tak enda. Nya aku ngumbai sida antu. Pia ke Ina Anam nya tadi bekenang peninga. Ninga Ina Anam munyi nya, dia kenu ku bela beperening seduai dua melaki bini nya. Nama nuan enggai pulai ke menua kin deh indai? Ngiga nuan Raja Tilan Sanus. Aku sempat kin. Meda iya ngelaluka aku kin. Tang nyau lain ke nyadi. Nya ba aku enggai. Empai nusi nuan. Aku enda sigi nemu. Nya sigi bisi munuh orang Bujang Rengkal nya. Ya kati nuan tau nemu deh indai. Eh malai ali ba ulang Bunsu Lelabi disium aku. Agi pan menua kami din udah dipagar iya. Sema aku pulai, engka ngabas uchu bunya aku aja meh enda lama. Kapa aku ka nunga antu jai dua iku laki bini nya. Pia ku inya anak muchau. Tuchum ga dua iku melaki bini nya baru. Au udah nya Endu Lilin pen bejalai nuju ke pelabuh laban ti deka berenah makai malam. Indai uhh pia ku Raja Gumba peninga nguji deka madah ke pengawa tenung manah lelabi. Tang dah mulut iya asai ke tekunchi. Nama dah si. Nama utai ti deka ditanya nuan? Ku Indah Nam ga lalu ngangkat kediri ari penalan. Kati ke menua Bunsu Nabau deh indai? Nama udah dialahka Bunsu Menaur? Nya meh ti dikeruning aku igat. Kada enda udah dirempah dialahka sida tiga menyanak menua endu dara sedampah din. Pia ku Indah Nam, au iya nya tadi pen lalu tegenu. Udah ka besebut ke nya. Berani amai ga sida menaur nya ni indai. Setemu aku ukai ulih dialah ke ngapa saja munsuh nabau nya endang peturun orang Panggau, ku Raja Gumba bejaku. Ni ku sida iya meh iga endu ambi sida ensepi api serarai dendam baru sida nemu diri. Di langit enda diguna, di menua sida agi ga enda menyana. Pia ku Ina Anam peninga. Aram indai, kedung ke nuan udah suman sama bela besekungkun meh kitai sebuat makai malam di Pelabuh din. Pia ku Endu Lilin ngelalu ke laki enggau entua iya makai. Aram meh indai, makai serumpuk kitai. Ila tua berandau ke nya baru. Au aram meh igat endu. Ku Ini Anam lalu nitihka dua iku melaki bini nya ari belakang. Au diatu kitai ngenang ga peninga ba rumah panjai di bilik Inggin. Au ini ikau. Maya tu Imban enggau laki iya Impin pia mega anak seduai iya benung begulai betunga makai malam ti pelabuh. Meda entua indu iya lalu nadai ayan lebuh maya ke makai malam nya. Nyau bejaku ga tudah Impin bekenang. Kini ke penunga indai tu ai. Sekumbang ke udah pulai ari pendai empai lama. Lalu madah kediri belaki tak nadai meda ayas indai ayan aku di siang hari. Bisi pen tetengah malam baru iya nurun ari sadau. Nya pen sekali ngerampas aja tudah ke nyuap asi. Pia ku kenang Impin peninga. Ninga jaku laki iya munyi nya Imban ngetu enda lama nyuap asi. Mua iya ti tensam lebuh ke maya makai pen lalu diangkat ke iya begadai. Ari iya pulai empai lama aku madah ke iya wai mai iya makai ngasuh iya mandi. Ngasuh aku disumpah iya pajuh baya. Nya meh aku enggai kiruh agi wai. Ka iya betinduk besehari-hari enggau laki ludas bula. Nadai dipeda iya nya ba dalam kibung. Ngai agi ku kiruh kindai ti kelalu changka bejaku baka nya. Pia ku Iman bejaku. Mai ati begedi. Begedi disumpah indai iya lemai nya ketegal ke ngangau indai iya ingin makai. Au sebedau ke makai lemai nya tadi peninga, kitai ngenang tudah Iman tu tadi deh ke bekangau ke indai iya makai. Indai. Nyuruh ke baruh dulu indai. Matah kelengan kitai sebilik. Ari kemari ku meda nuan mepin makai. Pengudah ketua belaya ba ruai. Ti sema ku salah, aku ga dulu minta ampun indai. Pia ku Iman nyenguk kepala iya betengan ari tangga sadau. Kibung indai iya din damping mua empelua. Didinga iya nyau dedemuh munyi sura nyawa indai iya ari dalam kibung. Nyau ne meram. Pia begusak ga kibung ninga indai iya nyau baka munyi orang ke deka luput. Beguai ga Imban ngelawa indai iya kin. Pintu kibung pan dibuka iya. Meda indai iya benung lelaka nadai ngena gari pua ba penalan endur iya tinduk. Gali kediri aja dipeda iya. Indai, nama gaga nuan baka nya indai? Pia dah ku tudah Imban. Nanya enggau ati ti kesal. Ninga munyi sura nyawa Imban di kaki kibung. Dia ingin pen beguai ngesaika laki iya semengat manah lelabi ti benung ngayah ke hari enggau iya. Menun nangkup iya, siku nya. Nama nuan enda meda aku benung ngenyadi anak palui? Nama nuan enda meda kenu apai nuan tu nuan? Nama ngemangka nya tumbuh tang ngerebak ke kibung orang nadai bepadah? Bangka nuan nya. Pia ku Inggit sugau angkat. Puak ti ditipan ditisi iya beguai ditarit ke endur iya malut tubuh diri ti enda bekena ke selambar ubung. Iya pen lalu angkat. Angkat iya nya tadi terus nekung kening Imban. Pia mua Imban ditampar iya sesemetak. Ni aku nemu udah indai meda nuan siku iku aja ga gali ba penalan. Udah ga aku ngangau ke nuan ari tadi mai nuan makai. Tang apin ga disaut nuan. Aku kitu ngerebak ke kibung nuan pan ukai sengaja aku indai. Ninga nuan nyau nunun meram. Nya aku kitu. Nangi ke nuan enggau maya tinduk. Pia ku tudah Imban sesingut ngabak sambil ti murus kuyu iya ti berasai angat ditampar indai iya Inggit. Achut deleka mata nuan nya neh. Udah nya asuh empa baya dipendai din. Ari ensana ku madah. Aku udah belaki, udah belaki. Agi ga nuan enda pechaya ke aku. Nyin apai nuan benung gali ba penalan. Enda ga nuan meda laban bai leka mata besut. Pia ku Inggit jaku seraya dah iya nya tadi ngugut buk Iman ngasuh siku nya merening laki iya semengat manah lelabi ti benung gali lelakak. Beluit kaki ketawa ke ingin ti nginsah anak iya Iman. Tetap meh Iman enda meda peninga. Ang sepi diri bangat kelalu dikenyati. Dia Iman pan lalu nuju indai iya ke penalan lalu tubuh segala indai ingin ti di balut pua aja lalu mambak kibung ke ngujung kibung nya tadi nyau runtuh. Padu ngangau ke nuan udah tu indai. Ka nuan mati tinduk. Ku Iman, beguai dah iya tadi belanda-landa nurun ari tangga sadau. Nadai ga geguna nuan nya Iman. Ajih nuan paja baya neh. Pia ku Ingin rerauh ari sadau. Ninga jaku indai iya munyi nya. Makin begedi kenu ku ati Iman ninga. Au beguai tudah ngena sai mata diri enggau sintal kain sambil mansang ke ruai ngangau ke anak enggau laki iya makai. Au kitai pulai baru ga ngenang seduai dua ingin enggau semengat manah lelabi nya tadi. Sepi semengat diri ke dibalut kibung dia manah lelabi pen angkat sereta beguai iya napat ke ingin ti ke kerusi ga deka pansut ari kibung deh ti udah runtuh. Sulu enda pedis nuan, ku iya. Nadai ngawa ku sayau, nuan deh sayau. Nadai weh sayau, bayak meh ti pia sayau. Enti pia tampung baru pengawa tua ke beduruk sayau. Apu kati ka aku ka makai dulu ka sayau. Nyau lepi perut aku tu ambai. Enda dapat agi bai nuan beduruk bumai. Pia ku Inggin sambil ke ngantung kibung iya baru di tisi dinding. Tengah malam legi meh nuan makai sayau. Nganti ku udah nurun mandi ke pendai lagi nuan belabuh makai ga sayau. Amai ga nya sulu. Tumu legi nya ukai penani nuan ga nya sayau. Pia ku Inggin. Iya pen beguai mayuh laki buyu lelabi iya. Lalu nampung pengawa seduai ti enda ngetu beduruk bumai damun kerawai. Au dia hari nyau enda berasai nganjak ke tengah malam. Umba ga hari malam nya seruran tak terang bebendang dipanchar sesingkap bulan kembung ari dada langit. Ikau baru. Nyelangah nuduk kediri di kaki tangga. Ulih ke kaki tangga bilik iya aja ke manah ari ke bukai. Belantai ke bekepit-kepit papan ari kayu tebelian. Orang bukai agi bekena ke tangga kayu tebelian ti dipansap. Mar ga bilik ti diajih ke inanam. Bunsu antu tilan ti tau tepang ngasuh tebilang. Tau nyumpah ngasuh manah. Tau mega muchau ngasuh jugau. Iya ke pahai aku tu bedahat ari kehangan nya neh. Iya ga memesai nya bidang kehangan nyin kitu. Apik kayu enda meh alah giga aku. Nama ke enda ku nyumai ikan tu legi aa. Ukai enda behupai tu, ukai tilan legi sema aku mai ikan keli tu tama ke bilik. Pia ku ikau muchau kediri. Au udah nya iya lalu ngikas kuyut ti dema iya ari belakang. Lalu diengkahka iya nunga mua iya. Iya meh utai malik ka iya ke belakang engka ke inu bisi nguan iya ba mua pintu ruai. Gam nadai, sampau nadai, huas nadai ga kena ku manduk muntas kelai nya. Dini endur aku bulih legi. Alah enda niki ke rumah dulu meh aku. Pia ku ikau muchau baru sereta angkat lalu ngatung uyut iya dipanggaika iya ba atas gigi tangga. Nangika ikan keli ti udah ditetak iya di dalam uyut ditaban ke uduk ne. Au iya meh lebuh ke datai ditanju dia ikau berasai amat tekenyit tekepang dah iya di dada. Meda semua utai ti disebut iya di kaki tangga nya tadi peninga tak bisi magang beranchau di geladak tanjau. Nyau bepampur nyawa tudah tuai deka manjung. Bisi bahu hang nganyung ke aku utai ti dipinta aku. Tadi enda ga aku ulih minta ikan tilan. Kati tau enda ulih deh. Nama hang ke ngejuk ke aku semua tu antu tilan pia. Ku Ikau muchau betanju enggau sura nyawa ti bekebesih. Beguai iya mai perengka ti diajih ke datai nya nurun ke tengah laman. Au datai din semua isi ikan keli ti udah diperesi iya dipendai pan dilumai enggau garam. Penemu iya ke betepu ke isi ikan keli ke dalam ruas au ti udah dikirah enggau ai beresi di kaki tangga iya pen beguai ngidupka api. Ruas batang ti mesai betis amai tak sebuah amai endur tudah tuai nepu isi ikan keli. Seraya ke nganti ikan nya mansau dia ikau geginau merening kulu kili. Ari jauh dia mata iya tepeda ke cheli utai bepasang baka semepat kijap-kijap bejalai nuju ke pendai. Cheli baka mata utai ti sepasang nya dipeda iya nurun ari tanju sida indai iya inggin. Eh nyelai udu ga utai dipeda ngalih mah ke tengah malam kada enda api kelait tehebai kini. Pia ku inau bejaku nengali sambil ke dedingut kaki iya duduk ba repik kayu ba tengah laman nunga tungkun api. Iya meh utai kalih kia ga ruas ikan ke dipansuh iya. Iya meh utai diserara kia ga tugung kayu ngambika ikan dipansuh nangus lalu mansau manah. Au leka ke kitai dulu ke ikau tu ditu peninga kitai deka ngenang semengat manah lelabi ke deka berendam tengah malam nya. Au ruri tubuh ti seruran nadai bekena ke utai kali tepakah pah lebuh ke ngerendam diri ba dalam ai umba ka penalam ai Batang Taba endang tuntun patung aja ba tebing kerangan. Akai raya penyamai ga aku tu udah ngerendam diri deh. Deh. Emm. Ih apai. Lelak amai ga aku tu pibat enggau indu babi gemu. Alah enda kalu dulu meh. Ila makai. Emm. Pia ku semengat mena lelabi nenem meram. Au deh demuh. Lebuh tudah ke ngeringat ngenat kediri berendam maya mandi nya tadi peninga dia kenu ku bala raban buntal ti benung bepakai ke buk undai pen bejaku ngelara. Apu raya pengemau ai laban antu nya mandi. Pia ku sida iya. Meda semengat manah lelabi nya nyau mandi sambil ngensung. Dia raban buntal nya pan nyemerai nuju tubuh antu manah lelabi. Aram ketup kitai iya. Aku besai ke kitai ngetup alu tebelian iya. Pia ku Raja Buntal ti mesai dengkuan. Bala iya ke bukai semina mesai tunjuk kitai mensia aja. Beninga. Au meh tuan. Diasuh nuan ngetup leka kubar ngeriut nya. Enda meh kami seraban tu ka tuan. Ukai nya enda liat. Liat mati leka kubar babi tujuh kali lima sepa nya. Bisi ari tingkir ngeligam kami tuan. Pia ku bala raban buntal sama bela bejaku sambil tuchum ngelinsum. Amai nya tuan. Anang agi ujung sangkuh ti enda chukup kambuh nya tuan. Mati ngayau kami tu legi kena biau ujung nya. Anang irau kita. Sema ngeli kita tingkil ngetup antu gatal nya legi. Kelim ga ba aku. Agi pen mayuh ngeligam ikan bam larah ba menua kitai ulak lepung din. Nama kita irau? Ku Raja Buntal nya tadi. Ninga jaku Raja Buntal udah munyi nya, baru nyamai meh ati bala raban Buntal Lepung. Sida seraban pen pela nitih ke raja sida iya nyemerai nuju tubuh ruri. Antu manang lelabi ti mandi lelakak sambil ke bepantun indah. Nama deh? Raja Buntal lalu napat ke senjata ba selepak pah manang lelabi. Bala ke bukai bela ngelingi ngarung tubuh antu manang lelabi. Au udah nya tadi sida pan lalu belabuh ngetu. Dia dah kenu ku manang lelabi pan ada nyerauh engkakai nyepi bisi utai tang ngetup tudah tuai. Akai, aya pemedis-medis. Sapa ke ngetup tekan ngemala aku tu dih, pai. Ku iya, beguai dah iya nya tadi angkat ari dalam ai. Bala ikan muntal ke ngetup iya pan bela dikesai ke iya memagang. Temepak dah kenu ku sida nya tadi labuh ke dalam ai. Akai, tingkil orang kami tu buta selalu gatal. Pia ku bala Raja Buntal nyerauh seretai. Sepi asai nuan manah labi gatal. Nya ku udah bebalas. Pia ku Raja Buntal. Tingkir orang kami tuan. Nang ngawa di rumah lagi kelim. Arang pulai kitai. Nya ipak sepai iya bai iya gatal miang badu iya dapat agi beduruk kin kia. Tuan, nama kitai mesti ngetup iya? Iya kala masung niang ini aku suba. Nemu kita? Nya ku bebalas. Oh pia tuan, patut meh. Aram meh tuan, mupuk kitai. Aa dia sida buntal seraban pen mupuk mulai kediri ngagai menua sida iya ba Ulak Lepung au ti enda jauh ari nanga Batang Taba. Tudah semengat manah lelabit nya tadi nyau kekutak bejaku. Akai raya pemedis meh tu. Nya nyau tetengut kembai. Sapa meh bangat ngayah ke aku tu tadi ah. Enda patut ga bansa aku lelabi ke ngetu aku. Pia ku iya sambil ke ngelilik senyata ba selepak pah iya. Au udah nya tadi iya pen beguai ngerendam kepala iya baru ke dalam ai. Deka meda deh sapa ti udah berani ngetup igi ukai enggau sumbuk ke miding iya. Nadai ga utai ke dia. Nama meh ke ngetup aku bangat ngeraya-raya tu. Enda patut bala ikan bala undai ulih meda aku. Aku ukai enda udah ludas. Iya legi meh aku ngiga ke dalam tanah kin engka raban belut ti udah ngetup aku. Ku iya, dia mena lelabi pen ngerumbak tubuh rurik antu iya ke dalam keruang tanah dulu pala. Kira bisi tuntun diri mensia besai pia meh. Dia pala iya ti betungging pen tepantuk ba utai ti kering. Digama iya nama utai nya. Nyepi ta chelak ngelinan kasar au betisik. Nama utai tu kini enda patut tanah ngering tu. Pia ku manah lelabi bejaku sambil ti murus pemurus utai nya deh. Ke pemuas nya tadi bai tudah nyau enda gidan dia tisik utai nya pan dipusil iya kenyit. Au pengudah nya tadi dia nama mukai kenu ku tubuh antu iya pen lalu ensambur. Pansut ari dalam tanah da lalu tepelanting mambak kerangan. Akai! Pia ku manah lelabi gakai baru. Nama nuan ke parai pia? Ngachau kami ti benung betapa nuan. Sekali da nuan ngachau kenua betapa suap aku segala semengat nuan nya legi. Manang gatal. Nya tisik kami ke depusil nuan nya tiko ku baru. Enti nuan ngan mati. Aa meda udah disakap Bunsu Nabau dua iku ba mata mua. Nyau ke getar aja kenu ku jari manah lelabi nikau ke tisik sedampah Bunsu Nabau ti mesai pinggai. Empai datai din tisik emas Bunsu Nabau nya pan bebalik ludas. Udah nya belubah-lubah tubuh mesai tibang betisik bekenarau dua batang Nabau emas nya pen nama kediri baru ke dalam tanah ti ngeruang ba dalam ai. Seduai iya pen mupuk mayuh mandung tubuh gegejuh mesai pun tapang ngelingi rumah panjai inau. Nampung pengawa seduai ti agi 20 taun da agi dah nembuka pengawa betapa sambil ke nyaga au ngemataka purih pantis sida ti udah da. Raja Nabau, Apu, nasib aku enda dipakai seduai. Enti aku dipakai, baka ni meh aku deka idup baru. Jai amai nasib aku semalam tu. Udah ga udun aku ditinggang daun. Tubuh lurik sebatang didi aku ga kena dipenyati. Pia ke menala labi beserebana di kediri. Duduk jejui maya burit rerambi enda bekelambi. Ngenat ke tengut udun enggau igi ukai tudah tuai enda berenti ne majak ngentun meri diri majak imun. Ke pemuas ke berai dia enda berasai semengat antu manang lelabi nyau tegalai ngelentang kediri. Enda dapat kebut agi sambil kedua-dua iti jari mikap ngebap apai sida cikgu. Au leka ka kitai semengat manah labi ba senentang tu peninga kitai ngenang tudah inuk tu tadi ke nunggu tudah ikau di rumah kenu ku selama lemai nya. Semalam-malam nya meh pia ke meriul tudah tuai nyeput leka asi enda meh tudah tuai hari pagi nadai ati tudah diri ke deka makai. Disegul ka asi mimit pan iya ga majak jeluak. Ensium lauk ke bukai telah agi majak dedurah ka mutah. Dini iya enda bangat nyau sililu reriuk nyabak ke isi di dalam ati sera bangat ngeraya nya. Ari enda ribat ranu. Endang sigi udah lama ga tilan nya nyadi ke sera. Nya sera ke pedis diulih nya ke dikingin ke anak ti dikandung iya ti baru belega. Ngumba. Terai chin lama udah tinduk jenak ngali di tisi indai iya inuk. Kuruh manah darai chin pengudah ke diberi indai iya inuk nusu. Meda laki diri majak nadai pulai nyentuk ke tengah malam dia inuk jejunuk pasut ari kibung. Bejalai begadai-gadai ngichak ke rejat kaki iya enda bangat inggar ngindik ke ledak. Iya meh datai ba mua pintu belubah-lubah ga iya nukang lalu ditikup ke iya begadai baru pengudah iya ke pansut. Iya meh datai ba mua pintu ruai ditukang ke iya ga pintu meda meruan ditikup baka ke tadi. Mansang ga iya ke tanju meda laki iya ikau benung tinduk duduk nyandih ba tangga. Begadai-gadai baru ga iya nurun. Ko jako ka ngerak ikau. Meda ikau nya dulu ga dani ninga rejat kaki iya nurun ari tangga. Au nya alai peninga aku ninggal ka kita ba ditu dulu au. Sama bela meh kitai nganti aku datai nampung iya baru ujung ka agi. Au nya aja nya alai nya aja ari aku ke sekali tu peninga. Pupuk dulu aku. Terima kasih.